Czy 11 GB pamięci nadal może być kartą przetargową w 2025 roku? Witajcie w dodatkowym odcinku serii Tanie Granie, gdzie jeszcze raz na Waszą prośbę cofniemy się do rodziny Pascali, GTX-ów serii 10 oraz ich najpotężniejszego przedstawiciela, króla gamingu, kartę bez cienia wątpliwości legendarną. Czy brak wsparcia do RT oraz DLSS można zastąpić surową wydajnością? Jestem i sprawdzam GTX-a 1080 Ti z 11 GB pamięcią typu GDDR5 na szerokiej, bo aż 352-bitowej szynie. Ten już dość wiekowy potwór na portalach ogłoszeniowych wyceniany jest na około 600, czyli mniej więcej tyle, ile karty z poprzedniego odcinka na czele z RTX-em 2060 Super. Nie ta karta, poczekajcie. Teraz już dobrze chwyciłem. Oczywiście chodziło o RTX 2060 Super, zwykłej 2060 nie kupujcie, szkoda kasy. I teraz pytanie, czy dodatkowe 3 GB pamięci i szersza szyna zrekompensują nam brak wsparcia hardware'owego do ray tracingu? Zgodnie z Waszymi sugestiami dzisiaj to sprawdzimy. Wyciśniemy maxa z GTX 1080 Ti, sprawdzimy kartę zarówno w 1440p, jak i nawet w 4K. Dodatkowo zrobimy overclocking i wymienimy pastę, bo akurat szczególnie wersja Founders lubi się grzać, a ciepły 1080 Ti przestaje boostować i mocno ścina wydajności. GeForce GTX 1080 Ti zadebiutował niespełna rok po udanej premierze 10. serii GTX-ów na czele z flagowym modelem 1080. W przeciwieństwie do omawianego niedawno modelu 1070 oraz 1080, Ti-ka oparta jest o układ GP102. Procesor graficzny, zwany również jako Duży Pascal, można było spotkać również w sporo droższym modelu Titan X. Na początek jednak spójrzcie, jak duże zmiany widoczne są już tylko na papierze względem modelu 1080. ROPy, czyli jednostki odpowiedzialne za końcowy etap renderowania obrazu, wzrosły z 64 do aż 96. Rdzenie CUDA do 3584, a jednostek teksturujących jest teraz 224 względem 160 w modelu 1080, który natomiast może pochwalić się nadal wyższym taktowaniem rdzenia. Wraz ze wzrostem ilości pamięci GDDR5X do 11 GB w Ti-ce zmianie uległa również szerokość szyny, która wzrosła do aż 352 bitów. W wyższych rozdzielczościach, szczególnie w 4K, model Ti potrafił być ponad 40% szybszy, ale już nawet Full HD oscylował w granicach 30%. Czy w 2025 roku i nowych tytułach ten stan rzeczy pozostanie bez zmian? Zaraz to sprawdzimy. To ogromna różnica, szczególnie gdy pod uwagę weźmiemy cenę startową obydwu modeli. Czekając niespełna rok, dopłacając raptem $100, otrzymywaliście dużo potężniejszą 1080 Ti. Jestem ciekawy, jakie miny miały osoby, które chwilę przed premierą Ti-ki kupiły zwykłą 1080. Karta oferowała doskonałą wydajność w grach, minimalnie nawet przewyższając sporo droższego Titana X. Sporo droższy Titan w renderze nadal pozostawał numerem 1, Nvidia jednak zrównoważyła specyfikację GTX 1080 Ti, tak aby przesunąć się w stronę wydajności w grach. Nieco wyższe zegary rdzenia i wyższa o 1 gigabit prędkość pamięci rekompensowały zmniejszoną ilość ROPów i nieco węższą szynę. Referencyjna wersja karty na pierwszy rzut oka nie różni się względem modelu 1080. W wersji Founders Nvidia skoncentrowała się głównie na poprawie przepływu powietrza, zrezygnowano ze starszego złącza DVI, zwiększając przestrzeń wentylacyjną, a turbina w tym modelu może wkręcać się na wyższe obroty. Karta zasilana jest wtyczką 8 plus 6 pin, a w wersjach niereferencyjnych można było spotkać często wtyczkę 2x8 pin, zapewniającą dodatkowy zapas mocy. Domyślne TDP w tym modelu wynosi 250 W, ale jak się zaraz przekonacie, dobicie do blisko 300 również jest możliwe. Ti-ka najlepsze wyniki osiąga, gdy może swobodnie boostować. Wysokie temperatury mocno ograniczają wydajność. Warto sprawdzić więc termopady i wymienić pastę. Moją sztukę już potraktowałem sprężonym powietrzem.
Nie planuję teraz gruntownego czyszczenia, sprawdzę wyłącznie stan termopadów i wymienię pastę. Wersja Founders nie jest najprostszą kartą w rozbiórce. Będziecie potrzebować m.in. nietypowy mały klucz z nasadką 4 mm i po wykręceniu około 20 śrub pozostaje odpiąć kabelek od wentylatora i podświetlenia. Jak widzicie, pasta to kamień, koniecznie do wymiany. Termopady natomiast są jeszcze w bardzo dobrym stanie i nie będę ich teraz ruszał. Rdzeń wyczyszczony, teraz nowa pasta i na dzisiaj wystarczy. Platformę testową pozostawiłem bez zmian. Pełną specyfikację widzicie teraz na ekranie. Podstawka AM5, płyta Asus TUF Gaming na chipsecie B650, nadal Ryzen 5 7500F. Wraz z kolejnymi kartami prawdopodobnie przejdziemy już na coś mocniejszego. Plus 32 GB pamięci typu DDR5 o taktowaniu 6000 megatransferów na sekundę. Podobnie jak w poprzednim filmie, dla GTX-ów serii 10 i systemu Windows 11 dostępny jest najnowszy sterownik datowany na 1 lipca 2025 roku, oznaczony jako 57688. A jaki potencjał OC ma moja 1080 Ti? No tak średnio bym powiedział, tak średnio. Wersje Founders, choć wyglądają świetnie i ponadczasowo, nigdy termicznie doskonałe nie były. Dużo lepiej wypadają wersje niereferencyjne, które lepiej trzymają w ryzach kartę, której zapotrzebowanie na energię po OC szczególnie może sięgnąć nawet 300 W. Na start, żebyśmy mieli odpowiednie odniesienie, sprawdziłem kartę na stokowych wartościach producenta w 3D Marku i teście TimeSpy. TI-ka pokazała imponujące prawie 9500 punktów. Jest to wynik lepszy od 2060 Super z poprzedniego odcinka i to już po OC. Lepszy również zdecydowanie od RX 6600 i prawdziwa przepaść do modelu 1070 oraz 1080. A to jeszcze nie koniec. Poprawę wyników na 1080 Ti uzyskacie już tylko podnosząc power limit do 120%. Moja sztuka pozwoliła podbić z drobnym zapasem rdzeń plus 150 MHz oraz pamięć plus 400. By utrzymać wysokie wartości boost, konieczna będzie również zabawa krzywą wentylatorów. Ja jednak na potrzeby testów ustawiłem ich prędkość na sztywno. Wróćmy do 3D Marka i ponówmy test TimeSpy. Na jakie wyniki po overclockingu możemy liczyć w przypadku 1080 Ti w wydaniu Founders? Co pierwsze rzuca się teraz w oczy, to niemały przyrost zapotrzebowania na energię. Karta w piku pobiera blisko 300 W. Czy teraz uda się przebić barierę 10 000 punktów? Przy okazji zachęcam do subskrybowania kanału. Jest już nas ponad 20 000. Dzięki Wam kanał mocno się rozwija. Nie subskrybujesz? Zrób to teraz i lecimy dalej. 10 430 punktów to prawdziwa deklasacja konkurencji w tym przedziale cenowym. Przejdźmy już do gier, nie zabraknie oczywiście porównania do GTX 1080 oraz RTX 2060 Super. Chciałbym jednak pokazać Wam potencjał 1080 Ti i 11 GB pamięci w wyższych rozdzielczościach. Zaczniemy więc nieco inaczej. Ratchet & Clank to dobry przykład gry, dla której zapotrzebowanie na VRAM w wyższych rozdzielczościach nie kończy się na 8 GB. W rozdzielczości 1440p gra na wymaksowanych ustawieniach pobiera ponad 9 GB pamięci z TI-ki, średnio utrzymuje klatki na poziomie 90 i stabilny 1% low w okolicach 55. W rozdzielczości 4K Ratchet & Clank nadal pozostaje płynny, jest w pełni grywalny, a przy tym wygląda obłędnie. Tym razem zapotrzebowanie na VRAM przekroczyło już 10 GB. Średnio mamy nieco ponad 60 klatek, a 1% low oscyluje w przedziale 35. Hogwarts Legacy sprawdziłem w rozdzielczości Full HD na ustawieniach wysokich z włączonym FSR w trybie zbalansowanym. Karta utrzymuje średnio ponad 110 klatek i 1% low w okolicach 50. Jest to wynik identyczny jak na RTX 2060 Super. Drugą próbę wykonałem ponownie w Full HD, również na ustawieniach wysokich, ale już w standardowym rasterze bez upscalerów. Gra średnio utrzymuje 90 klatek i dobry 1% low ponownie w okolicach 50.
Jest to wynik nieco lepszy od RTX 2060 Super. Trzecia próba to pokaz surowej mocy GTX 1080 Ti, rozdzielczość 1440p, ustawienia Ultra i to dodatkowo w standardowej rasteryzacji. Jeśli podobnie jak ja myśleliście, że to nie zadziała, witajcie w klubie. Teraz mamy już przeszło 10 GB zużycia pamięci VRAM i bardzo dobre ponad 50 klatek średnio. Wow! Pokażcie mi kartę graficzną za 600 zł, która zrobi to lepiej. Nabrawszy optymizmu, w Doom Eternal już nie brałem jeńców. Od razu przeszedłem do rozdzielczości 1440p, ustawienia Ultra, standardowy raster. Tak, dobrze widzicie, ponad 150 klatek średnio i 1% low bliski 120. To jednak nie koniec. Uwaga, rozdzielczość 4K, ustawienia do końca w prawo na Ultra Koszmar i ponownie standardowa rasteryzacja. Gotowi? Ponad 9 GB zużycia pamięci VRAM w Doomie to rzadki widok. Blisko 300 W zapotrzebowania na energię to granice wytrzymałości GTX 1080 Ti. Zauważcie, że karta przy tym zachowuje akceptowalną temperaturę. Oczywiście nie widać tutaj wartości hotspot. Jeszcze bardziej akceptowalne są natomiast średnie klatki powyżej 80 ze stabilnym 1% low w okolicach 60 klatek. Czy Cyberpunk 2077 nieco ochłodzi ten optymizm? Pierwszy test wykonałem w rozdzielczości 1080p na ustawieniach wysokich w standardowej rasteryzacji. Gra średnio notuje dobre 72 klatki oraz 55,1% low. Jest to wynik gorszy o 5 klatek względem RTX 2060 Super. A jak ten tytuł poradzi sobie w rozdzielczości 4K? Na ustawieniach wysokich, oczywiście tym razem już koniecznie z FSR w trybie zbalansowanym, by zachować jakąkolwiek grywalność. Gra wygląda świetnie i utrzymuje średnio 44 klatki i 1% low powyżej 35. Teraz Stalker 2, identyczne ustawienia jak na wszystkich poprzednich kartach. 1080p, niskie FSR w trybie zbalansowanym, bez generatora klatek. Gra notuje średnio 65 klatek oraz ponad 41% low. Jest to wynik minimalnie gorszy od RTX 2060 Super. RX 6600 zdecydowanie prowadzi. Call of Duty Warzone sprawdziłem w dwóch rozdzielczościach, jak zawsze na ustawieniach niskich. W grach kompetytywnych trzeba wyciągać maksa, w Warzone i tak wszyscy grają na low. Na początek Full HD i ustawienia niskie z włączonym FSR w trybie zbalansowanym. Starałem się odwzorować identyczne warunki testowe jak w przypadku 2060 Super oraz RX 6600. Gra średnio notuje blisko 150 klatek i ponad 101% low. To wynik minimalnie gorszy od RTX 2060 Super. A jak karta wypada w rozdzielczości 1440p, ponownie ustawienia niskie i włączony FSR w trybie zbalansowanym. Średnio klatki utrzymują się powyżej 110, a 1% low utrzymuje się powyżej 70. To ponownie wynik nieco gorszy od 2060 Super. Wniosek jest taki, że 1080 Ti wypadnie lepiej w wyższych rozdzielczościach, o ile gra wciągnie więcej niż 8 GB. Czy Ti-kę należy odesłać już na zasłużoną emeryturę? To karta z pewnością nie dla wszystkich. Jeśli nie gracie w najnowsze tytuły pokroju Indiana Jones czy Doom The Dark Ages, macie swoją ulubioną pulę starszych gier, które marzy wam się odpalić na najwyższych detalach w wyższych rozdzielczościach 1440p, a nawet jak widzieliście 4K i chcecie zrobić to możliwie jak najtaniej, legendarna Ti-ka może spełnić wasze oczekiwania, a całej reszcie polecam od tej karty trzymać się już z daleka. Jestem ciekawy waszego zdania, odesłać na emeryturę czy dać drugą szansę. Mieliście Ti-kę, może macie z nią jakieś fajne wspomnienia, może nadal używacie, a może dopiero planujecie kupić. Dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się, zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału, a jeśli materiał wam się spodobał, zostawcie proszę łapkę w górę. Pozdrawiam, Manitech.